sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.matkama.com toodet. Forerunner 310 XT HRM. Forerunner 310 XT HRM treeningkompuutri sihtgrupiks on eelkõige triatleedid, kes vajavad sportimiseks multifunktsionaalset ja vettpidavat kella. Sisseehitatud GPS-süsteem võimaldab sportlasele ülevaadet nii läbitud teekonnast, distantsist, tempost kui ka muudest näitajatest. Avasta treeningkompuutri mitmekülgsed võimalused ning muuda oma treeningud veelgi planeeritumaks. Forerunner 310 XT HRM iseloomustavad. Kvaliteet. Lihtne paigaldus. Juhtmevaba ühendus. Multifunktsionaalsus. Ja kaasaegne disain. Hinda kõrgkvaliteetset Karmini toodangut ning soeta töökindel Forerunner 310 XT HRM treeningkompuuter mugavalt meie veebipoest. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Matkama.com. Kõik matkatarbed sinu järgmiseks seikluseks.